Wahyu wabarakatuh. Teman-teman selamat malam ya. Hari ini aku makan burung. Katanya baku kalau mau makanin harus diperit. Masih anak kan gak boleh dimainin dulu. Kita makanin dulu ya. Tuh udah cerita teman-teman. Ayo teman-teman, kita kalau burungnya sudah besar bisa dimainin. Kalau kita perit burungnya bisa nemplok di sarung tangan. Nah teman-teman, ayo kita makannya kita perit dulu. Burungnya